Hello guys, aji toh moi laga ama kheti para ki ki sabji khan pukhi na ahibo, etu para moi na tai ke help kuribo jai ase. Toh apni khan moi la video skip nakuri na last tak sai thakibi, moi dikhai dibo. Khori khan pukhi na ahise koile toh moi bi, moi pukhi lobo khori khan toh. Aro sabji khan pukhi bole ahise koile toh sabji pukhi na jabo. Sai thakibi. Le, etia zero point jaga punchise. Etu par kuri na jabo de. Khang tu etu ase. Yate pukhi na jabo. Yate halibo. Etia toh moi la ama toh punchise, log paise etia toh. Moi pukhi lobo. Etia moi toh khori pukhi ase dei. Etu sabi toh age te apni khan ke moi koi dise na. Khori pukhi na ahise koile toh khori pukhibo koi na na. Etia toh moi pukhi ase. Moi la ama ase dei. Tai laga khori toh moi pukhi loise. Tai toh moi ania la khang te sabji khan hali na pukhi ase. Ase dei. Na? Pukhi ase. Etu ase dei. Rasta toh na. Jai ase dei. Khori pukhi na. Iman bhari ase. Iman bhari bi ama para bi kina pukhise o. Khori toh. Etu ase moi la ama toh. Niche te ase. Moi laga ama toh piche te birai ase. Etu ase dei. Etu rasta te thaka flower khan bi eman bhal ase dei. Rasta te thaka flower khan ase etu. Enika ase. Toh, aji laga video toh moi eman tak te khatam kuri di ase. Apni khan moi laga video bhal lagise koile toh like kuribi, subscribe bi kuri dibi dei. Eman tak te khatam kuri di ase koina etu janai di ase.